siye siyibone love ungakhange uyithethe but usenza ntoni i-dance yakho. When it comes to poetry sithi indlala ungene pha ungulo muntu uset and tell us uyasihilisha thina abantu banamanxeba ezazinto kanye banalento uthetha ngayo. Abanye mhlawumbi baswelekelwa ngabazali wena uzothetha ngekhaya okanye ukushiywa ngabazali okanye inxeba elinzulu. Sinzulu masapha kwicala lethu nakwicala le-art. So izinto sizenzayo ndifuna ukuthi when you are an artist ungumphilisi ungumthuthuzeli ukwanguye nonikeza ithemba. Otherwise this is Gelaletic from Emtyatsane. Ninotile la part yo philisa. That's what art does. Yeah, philisa. And I'm sure our class life is everything. So we are so misunderstood because us as understanding that as artists. I don't understand myself, but I know but it heals me. It heals me in a lot of ways. As we go on, I'm an actor by profession. I went to study for it at City Varsity in Joburg. Nzabuza uthetha ngo-actor. Nzabuza komnye what is dancing. Nomnye actor uzawucacisa. But because sendibuza ndizawuqala kuba betting light ngikula qala. So nzabuza uba yintoni uact because you're actor, right? Yintoni udancer. What does it mean to you as an individual, not just a general definition? Yeah, well, so for me, actor, you tell stories truthfully, so right? Actor, it is not meant to be pretend, because a lot of people that are WBDs. I will pretend to shape him, right? Dr. Kambi, you are here talking about rape. You should have done depth research about rape. Ufike stage, remember we stay truthful, so we use all the elements. You're about open truthful, believe it, or koleleke stage, right? So actor entails that. Basically, you are just portraying, embodying a character. If you have to be a prostitute, you will be a prostitute. Remember, we do not judge characters as performers. You are that. You don't pretend to be that because you can't pretend you get here on stage, you show us that. If ever it's provoking, then be it, because that's what acting means. About what dance means. Street dancers, right? Poets, musicians. What does it mean personally? Or a musician, or a poet, or a dancer, or a actor. Molweni. Mna ndingumfundo rhagele. Udlamini ubebheni usolanga udlokudle ekhaya nxa isomolo somaphiko. Phaa phantsi kwentaba kandoda emyeni. Mna ndiyimbongi. Imbongi yomthonyama. Xa kuthiwa ke imbongi yomthonyama kuthethwa ngento okokubana uye uvakalelwe ngokwenzeka kwento ngelo xesha ze udumuleke uthetho kungaphakathi kuwe ngelo xesha. Hayi kudla ngokutshiwo ke kuthiwe ayithunywa imbongi yomthonyama. Nalo ke into enantso ke into ebangela into okokubana ndingathunywa ke okanye ndingaprovoke. All right, what it means to me ukuba yi-poet, uthethe into okokubana ndikhupha imbilini yam nembilini yembonakalo yento endiyibonayo leyo engamhlawumbi ingakuhlupha
mhlawumbi ingakonwabisa, mhlawumbi ingakuphilisa wena. Xana ndisitsho ndithi into engaphakathi, that is into engaphakathi, andiyazi uba ndingayicacisa ndiyithini kodwa ke injalo. Kungoko ke ndisitsho ndisithi mna ndiyimbongi yomthonyama, ndikhupha ingaphakathi lam. Andithi ukuthi iyathanduluka imbongi phakama phaa itsho. Art is intentional. Art is intentional. Ithetha ukuthi ndilonto. Art is intentional. Sometimes therefore kanje kubhuti besishini. Art does not wait also for permission. That's why sine-poet. Sinembongi zomthonyama. Right? Iyathanduluka. Right? Ukhona umuntu ofuna usitatusela uba what does music mean kubo? Going once. Guys, ungapho abantu abazocula kodwa akwazi ucula uthetha ukuthini. Ndim umuntu ophethe le program. Umuntu ongathanda uqala wakhe. Just say. Just say. Is there anyone who knows what dance means? Okay, I'm sure abantwana ababaseyiholweni abo bazawudansa who knows what it means. Sawulinda kubo nabo sizayo phambili. Can we give her hands? Lo mephamweni uZukiswa Tsadana, aka Lady Z. I'm a musician, also a poet. So it's more like the same in Yola Yumbongi, Yoba ube musician. Because as is in law, zenzela njani, on the mountain by the way, ngibana Jola mhlawumbe ngezana. Ngizalwa ngumamya uJohn Msbiwe eSelalandela. Again, as a musician, ubhala into oyivayo ngela xesha. Ubhala into oyibonayo eyenzekayo omnye umuntu okanye ekuhlaleni umphakathi as a whole. Sometimes ukhathazekile ngeli xesha. I-lyrics ziye zivele ngela xesha. Okulincwadi yakho ubhale. Sometimes you just sing ngizenza zonke without writing plans. Ubhala nembilini yakho as a poet. Nathi as musicians sibhala lento uyivayo. It's more like ukujuva okanye ubale gqozi laa nto yakho. Because sometimes xa ubhale laa mvakalelo yakho okanye laa mbilini ucinga uba wena yenzeka kuwe wedwa. Kanti laa mbilini yenzeka nakomnye umuntu. Umntu ayaphile ke ngokumamela umculo wakho. Aqonde uba tshini losisi mani okanye lo bhuti ucula apha. Uthetha le nto uzindivayo. Uyabo? Omnye uyapholisa ngomculo wakhe. Uyaqonda? Mna ke yimvakalelo engaphakathi kuyaphakathi. Naku omnye afuna ukuza bayi-musician ufuna uthini bhuti? Uthi molweni Dimbasa Shek Theatre. Molo bhuti. Inkosi. Basically, art is intentional. Also, it doesn't ask for permission from the poets. Also, art, it wants you to listen to it. Do you guys understand that? Iyafuna imamele because uhleli uvakalele. Xa uvakalele, it doesn't mean you're going to respond all the time. Right? It's about when you don't have to brush off whatever, but art demands you to listen to it. So that was our event, ifuna ntoni, right? Every day I'm dancing with Jediaba, dancing. I'm also, remember they say art is intentional. I'm intentional about doing this exercise because this is a space, remember we are artists. With the things that we do, the things that we get inspired. So I
I am doing this so that Siyaz Bana, this is a safe space, this is a space for artists. So each and everyone who's right? Siyaz Bana, we're professionals here. People that came before us who know what they know, what they're doing. However, what I love about Abantu, especially professional people, by professional I don't only mean, let's say, when you have mastered your art. These are the people also that will encourage you to be in the space. You will never meet Undotula or article Zamotula. Hey, don't look, what do you want to that? It is going to be your peers, or people from your family, or Abantu, Abasestrato in your area, by that I mean. And now we are so privileged that we have this space. We want to always what should be aligned with the law, obviously. You are given this privilege, but I'm speaking now. Right. So this is our Goma right now, and then if it's not dancers, guys, can you just get the energy going? Guy one, guys. Dina, 16 years old. Yeah, 16. Imagine that. I'm a Imagine that. I'm not 20 good enough. I'm 20 years old. Yes. So, you're from Chetamon. Abazunens are not two abandoned ones. Okay, so bazawudansa ne idance iwina yenu apha izawina i-10 rand. Iwina izawina ntoni? 10 rand. Sawuqala ku-number 1 ke ne? Number 1, number 2, number 3. DJ, are you ready? DJ, are you ready? Let's go, DJ. Number 1, stage is yours. Let's go. Xa umgcinayo funeka uphakamisa isandla sakho uthi. Xa umsikayo funeka uthi. Siyamgcina okanye siyamsika? Siyamgcina. Choose the one. If we are sika, sika. If we are gcina, gcina. Siyamgcina okanye siyamsika? Siyamgcina okanye siyamsika? Sizabe sijika amajika wethu wasedibasa. Isapho ndaba yonke ukholele izandla namhlanje. Isapho nami. Ayisa snoko. Chini. Okay, siyamgcina okanye siyamsika? Sibone izandla bana. Apha le group indala kunzima uphakamisa izandla. Siyamgcina okanye siyamsika? Asimkhokeleni izandla siyamgcina. Yes. Last one. Siyamgcina okanye siyamsika? Siyamgcina okanye siyamsika? Pinta, ingabe siyamgcina okanye siyamsika? Ingabe siyamgcina okanye siyamsika? Umama ingabe siyamgcina okanye siyamsika? Ingabe siyamgcina okanye siyamsika? Okay, you slow. Ingabe siyamgcina okanye siyamsika? Ingabe siyamgcina okanye siyamsika? No man. Sivele siyeke siyichithele round. Siyichitha le round. Ibonakala ngathi yayichitheke le round. Sithi siyohlule bekani. Siyohlulela 100 rand nalapha bekani. Mabenzalo masizokhombelisa ngalo badala bahlala phansi. The crowd has spoken. Oma ngoba yohlula bathengisa ring. At least umuntu ayikhoma apha athi khwathi ekhwapheni ilofu yakhe yesonga. Ngizokhombelisa uSulona aphinde abuye ngibheke yakhe. Thank you very much.
mandibotise kuni nonke mzothu. Ndibulele kuni nonke uba nifike ngobuninzi benu. Nizokubhiyoza nathi kulo msebenzi umhle kangaka. Kodwa ke phambi koba siqhubekekeni sibhiyoze, inkosi yethu inkosi uMaqoma inomyalezo efuna ukusixelela wona sonke. Ndiyacela ke bantu bakwethu, ndicela inzono sibeni izindlebe sivuke inkosi yethu namhlanje ifuna ukuthina apha kuthi. Hawume ke ndithethe nabaphantsi bakwazi ukuvula indlela. BoMaqoma, nina baphansi kwamanzi, nanku umntana wenu siyambika kuni, kanimnika amandla. Zithi ke neemfazwe ezawuthi zifike endleleni yakhe nimnxibise amandla wenu. Ngamakhu Maqoma! Mjongsobomvu! Sizwe sakuthi, sizwe sokhokho bethu, sizwe sikaTamata, ndibulela ubukho benu. Kepha ndiniphathele iindaba ezimbi. Bafikile oondlebe ezikhanyela. Abonelanga ukusithathela imfuyo yethu. Bafuna ukusithathela umhlaba wethu. Yey! Bayatanasa behla benyuka, abasafuna ukufa. Kanti yimi Nkosi. Sivisisane ngalento siyenzayo siyiqalayo kule ndawo. Iyo lonto bekubalekile ukuba abantu ababizweyo namhlanje ngabantu aba-inviteweyo abebesendelwe ii-emails, abanye basendelwa ii-SMSs zokuba mabeze apha. So andifuni wena muntu ungakhange ufumane i-email, ungakhange ufumane SMS, uphazamise umuntu ebefumene i-email ne-SMS. Andiyithandi into yokhupha umuntu ngaphandle. Ifana nakwam endlini xa kutyiwayo kukho umuntu osithi ulambile masingenini sityeni sonke, uyaqonda? So nangoku yiyo loo nto akho umuntu uzawuthiwa wena khange umenywe phuma. Wonke umntu olapha kunyanzelekile uba abe lapha. Ukuba uThixo uvumile uba mawube lapha, yiba lapha ngaphakathi. Kodwa ke ndicela singamoshanini ngenqolo. Abantwana abancinci ukuba niyafuna ukuhlala phantsi isamente kuyabanda, kodwa uba niyafuna ukuhlala phantsi ningazothi nqwadalala nihlale apha phantsi okanye nihlale apha phantsi, but isamente kuyabanda. Andifuni nihambe ninefiva. Andibhalanga nto, ndizawuthetha from entliziyweni. Igama mna ndingumandisi, ayifani ndingusindo, isiduko ndingumbathane, uMatshaya uXesile uKhandanyawala uMatshinaibek iBhatha. Ikhaya liseQamata eCofimvaba, kwindawo ekuthiwa kusesihlabeni naseDekensini apho ndikhulele khona. Kodwa ngoku ndilapha eDimbaza, ndingowalapha eZabalaza, ndingumhlalo walapha eZabalaza. So ndiyale ndiqabele izandla and this one is the first one bamayenzeke kwi-rural areas zethu okanye kwi-villages okanye emakhaya. So bengicela siqhwabeleni iZabalaza ngokufumana officially it exists iDimbaza Shack Theatre. Nami lo tata wangikhawula, siyabulela kakhulu tata, siyabulela kakhulu. Izovele simephile uqala namhlanje ubheka phambili. I'm telling you, if you go to Facebook right now, ya ku Facebook, sonke sino Facebook, jonge uDimbaza Shack Theatre ku Facebook, Dimbaza Shack Theatre ku Instagram, Dimbaza Shack Theatre, all digital platforms. Nekhayelitsha Art School and Rehabilitation Center. This is the company that made this Shack Theatre to be possible. This is our third Shack Theatre that we are bringing, not the first one. Not the first one. So yenzeka because of uthando lweKhayelitsha Art School and Rehabilitation Center. Yeah, the government that you might see here, Department of Sports, Arts and Culture, bathe masizoyivula ngokusesikweni and make sure that abantu ababalapha, they are also getting paid to come here. Osiyaseya abantu abazoyivula bazonwabisa also are getting paid to come here. You understand? Now ngomso i-festival from ekuseni ngo-9 o'clock
uyokutsho ebusuku ngo-4 o'clock, ngo-5 o'clock i-comedy yokutsho ngo-8, le ka-5 o'clock uyotsho ngo-8. Mission chief nona yami. Mission chief. Unabantu bakhe bonke amaxesha. Hana ungowami wathi amantombazane. Abacinyelo, ngingacinyelo, bayithatha lapha endinozali. Thandaza kululukhulu. Hayi! Kahlonitshi ukulukhulu. Sukenza yenziwayo. Indlela zimbini ngumtyholi nobawo kule ndawo nanifuni noyihleka. Ngoba sisone sululutsha siyabetheka. Mhlawumbe bantu uyayithenga, afanele iminyaka kuphela amathemba. Uzawuphila mbani tata walahleka. Kapho wecinga umeze uhlele ngohleka wena uyakhala. Bayanakhela. Bona impumelelo ngaphesheya enzima ngowena. Indlela zakho zizakho phombe zakulela. Uzenzile akakhalelwa. Obezile akakhawulelwa sonze wasola indlela yakwazi uzimela ngathi kuhlwile. Ngathi kuhlwile. Ngoba amathi uqumbile. Amalahla acimile imbiza zomile ngoba zemba nomsinga. So sayothuka imbali lebusika. Ubunzima kusondela kufuphi ungahluphi maninzi amathuba. Lo uthi sesonke sikhwaza amaxesha ho. Uphi namhlanje? Uphi namhlanje? I met these guys, but on different occasions, obviously. Ndaqala ndadibana noBhuti Sindo, also uBhuti Sindo wandithatha wandifaka phansi kwephiko lakhe. Ndifuna unixelela ke guys how important this day is ukubana nam ndisuka phansi kwezandla. And loo nto indenze nam xa kuthiwa lona ndisabela. So xa nilapha niyazi uba niphakathi kwentsikelelo. uBhulongile ndidibene naye emsebenzini. Sisafika siyabothuka uqala uhleka oko. Hayi, siba igroup apha kuzosetyenzwa apha bacengile emsebenzini. Abanayo laa nto ba umncinci okanye kutheni. The minute kuthiwa you qualify uba kule ndawo, they mean business. Sizawuphakamisa ke uBhulongile. And I'm so happy that I am doing this because I'm one of the people that ngisodibana naye wathi wena lena le awuzoyenza uba ufuna ukuya kulaa ndawo le nale, it is not going to happen. And I'm so grateful that uBhuti bethe athi emsebenzini andibahlebi abantwana. That set with me. Guys, it happens into yobana xa kufikwa emisebenzini bethethilwe ngosela nezinye izinto that distract us along the way. Zibakhona aziyeki. Noba ufikile phazi ziphinde zibe khona ezinye challenges. Naba uBhuti mna ndimthi ncanke umuntu ozamkhulisa. Ndisoloko ndiphithizela apha emva kwaBhuti khona into ndiyafuna ndiyathini. But naba aba bantu today phambi kwenu xa ndisithi mna ndidisiplinwa ngaba bantu and ndisaya kule ndawo ndibhalele kuyo ngenxa yaba bantu. Mamelani guys apha yenzani le nto kuthiwa mayenziwe. Like I said, abantu abalapha banezinto that they are supposed to do. Kodwa bakhethe uza apha namhlanje bendicela siphakamise utata omncinci wam. Mulweni Timbaza.
ndiniva molweni edimbaza. Ngosi ndiyabulela kakhulu. Igama lami ngibongile Mantsai. Bathe bakuhlaba ikhwelo bafika emsebenzini ndacela usuku la izolo namhlanje. Nathi kubo elikhwelo ndiyalisabela noba kuthiwani na because ndiyayazi i-impact abazoyenza kule ndawo. Nam ndihamba nepartner yam uFundi uCharlie. Ngicela ukuphakela ngibabhole. Ngeze basingaxabani. Ndabona into yobana kukho abafana abahle apha eDimbaza. Singanxwasa abantu uMara uthi mandithethe nje nge-background yeklasi RC. So udibana kwam naye ndidibana sebedala beqhuba besaziwa, and I'm coming from Stellenbosch. Ndingumuntu othethe iAfrikaans, ndiyazibhalela iiplay zam, but umculo basically. So ndamuva eStellenbosch ke xa sisiya eCape Town sithi siye eKapa because sisemaplasini. So ndafika phaya ndadibana ke ngoku nala madoda aziwayo ngabelungu phaa. Kwathiwa kukho le Shark Theatre. And my first performance kwi-Shark Theatre kaMara yaye eMandela Day. Ngaloo mini leyo yayi-2012. Phume ke mna ke esikolweni ngo-1997. Ngo-2012 ndayokhenza phaa ndiqonda uba andiyazi nento endiyenzayo. 2012, 2013 ndafumana umsebenzi eBaxter Theatre. Yahamba iminyaka ndarana ifestival yento endayiqala eTotyomeni eKhayelitsha kuMandisi. Ngicela siphinde simqhubele izandla. So ndifuna ukuthi most of my life mina ndisebenze elokishini. Into ye-TV ndiyiqaphela ngoku sekulate. Nale yokuvuyelwa iyaloyikisa ngamanye amaxesha because the theatre ayikho le hype yokubana ngokumane ufotwa ubanjwa ngeza uphuma apha ukhwele emotweni yakho okanye uhambe ngeenyawo zakho. And there was a time where I felt ukuthi nangoku ndifuna uku-encourage abantu abalapha namhlanje ukuthi nina ngoku nibhatala itheatre. Nibhatala ntoni? Itheatre. Liyeza ixesha lobana itheatre ibhatale nina. So okwangoku nje masinyamezele because nathi ngoku besimane sibhatala itheatre besimane sithatha imali zethu zokugqibela ukhwela iteksi. Sometimes ufowunela nomuntu ophetheyo into yobana andinayo imali yokhwela kudidizwe because igroup ayinayo imali yokhwela kudidizwe sikhwelisane siyofika etheatre. When we did the vision your Mandisi in collaboration Nomara in Khayelitsha, we had a vision yobana abazali bethu nabantwana bethu abakwazi uafforda ukuya kwezi theatre zabelungu. And futhi kwezi theatre zabelungu besilwela into eyi-one. Abantwana bethu abayazi nalento yoflash toilets. You know, bafika phayana singcoliswa hayi abantwana bayamosha sithi kubo bamoshwe nini abantwana. Two, abantwana bethu le nto itshelwe nguMara le ngxolo mane siyicontrola apha sizoplanta lo seed yobana itheatre yile nto nalento. Asimenze theatre. Concentration, ukumamela, you know, zonke ezo zinto sizamane sizifunda one by one. Asuzuzingxamela. Two, angabe akhona namadoda asemdantsane. Sometimes when we are in the room, we need to adjust and look at our audience and look at the language that we use. Because abantwana
but zezinto nithi sizawukhulisana ngazo siyaqala asifaki iswazi but when we read the room siyayazi bona okay asikwazi ukuthetha igama elithile because sino underage le ndawo masiyisebenzise. I want to commit to Mandisi noLiso khona le Hotman kan ngibele igama ebengibizile na uyanceda uMasipala. And I don't know abanye abantu abasebenzisana noMandisa. I just want to commit to say next time ndibizwa ndizakuza for a workshop. And kulo workshop sizobe sijonga into ezimbili. Mhlawumbe sizobe sijonga theatre versus screen. Sijonga ukubana yintoni umahluko wokuaktela ikhamera nokuaktela itheatre. And then okugqibela andigxeki iTV because ndibhatalwa yiTV. Akho nto ibad njengo-acta nabantu be-Instagram nabantu baka-Facebook because banee-numbers. And then yabona le nto besiyifunda yi-discipline yabantwana abafumene i-10 days. Khange kubekho cut, khange kubekho masiphinde siphinde phaya eTV xa ungayazi igama eli-1 kuthiwa cut. Kube umuntu ozokuhlebela athi mamela ubhuti ephanda phaa kuthiwa hayi ke masiphinde siphinde. So iTV yenza abantu babe lazy at times because not all of the actors, not all of the actors, but some of the actors baba relax the TV because indoni firstly abayazi nje ukuthiwa ku-projector uthetha ngaphandle kwemic, uthetha uvakale ngaphandle kwemic abantu babuve. Abantu base-TV because unemic abafuneka ngokuxathisa nawe because lonely uthini ifonde yanikuva uthini uthini nonsense vitelayo so what we're trying to do and achieve about this thing, we want to take theatre to our people. But if our people are not going to support the initiative, then there is a collapse. But if our people are supporting this kind of initiative, then there is a cool. The village trouble musicians, I'm availing myself, and Mandis, sitikiwe zistory zo Shakespeare. Akunzima ukucinga nge-English, uacting nge-English. Because xa ucinga nge-English uqaqonda uba hey kanene ithini. But xa ucinga nge-language yakho ku-easy ukuzi-expressa because yi-language yakho. Hence xa ndithetha isiXhosa ndiqonda into yobana ndiyaqhabalaka. Kuthi ngco enkositata. Kuthi ngco kum ngaphakathi because yintoni yi-language yakho. Noba ndingabhuda ndiyakwazi ukuzilungisa. Esi story ubusinitiative sokuqala si-story esi-existayo nithi but abantwana bethu abazazi ezo story. Abantwana bethu abakwazi unongqawuza. Abantwana bethu abawazi ityala lamawele. I can say a lot and a lot bana zistory kufuneka ngokusiphinde sizirevive sizibuyise so that abantwana bethu bazi into yobana ngobani okhingitsa, ngobani oking banibani, ngobani oking bambani because asizazi izitori zethu. Our kids, I don't know, abakwazi ukubhala isiXhosa, babhala iphonetics phaya eTV, bangamaXhosa. Umuntu akubuza azaphetha kwami athi bhuti ithethe ithini olugama ndithi andiyo-dictionary ke mna awuzubuza ma ndiyaphaya emkeni wena uyapha kuGoogle uzawufika likhona elo gama because andizelanga lona. So ndiyaphoxa ke mna ke once ungayazi le language yakho amamakho utata umzokubuza okokubhala hayi ke uxolo andikuyenza xa ndivala
Mandisi pha ecaweni kukho into ekuthiwa i-10% xa upeyile ne so i-10% abefundisi bayayifuna whether you like it or not. So kule mali ubunipeyise yona, I'm gonna put my 10% to say let's buy more equipment apa sikhulise. So wezizitena nalamazingi kuba mhlambi nangoku ngiyothuka into yobana lo muntu wesoka apha yingcaphephe akho nebhakethi elibekiweyo apha njengoba kunetha kanje akho nebhakethi elibekiweyo. So aba bantu besakha apha nabo ndifuna ukuthi nisakhele umzi obona ayo-share theatre le theatre. Hayi ikhona umandisi njengoba sithi isheke mhlawumbe kuba elagama selihamba ngumzi lo i-theatre yamanyani. So ngalo mazwi mara i-10% uzayibala noliso inkosikazi and nawe fundi uzoyibala i-10% kwenzela into yobana siyifake andifuni uba ngilambutho okanye laa mibutho ithembisayo then ingazi so yeyi wayethe iphi la 10%. So with those words I would like to thank abazali bethu for i-support enisinika yona kule ndawo. I'm part of this family from now on. Bethanda bengathandi xa ndisiyenza ngithanda ningathandi mandisi ndizawudlula mna apha ndingene ndijonge abantwana sisebenzisa bebisenqobo I think when was it finished 2 weeks ago i-Eastern Cape andifuni upolitika ndifuna uvala ngoku i-Eastern Cape ithathwe i-advantage kakhulu ngabantu bafika abantu bazoshuta e-Eastern Cape bangaqashi nomuntu oyi-1 andifuna upolitika but abantu bakuthi abazi-actors apha e-Eastern Cape kunabantu abafundileyo kunabantu abaphiweyo apha kunabantu that can translate i-English to isiXhosa but abo bantu xa kufika imali ezinkulu ubabona kuthiwa zi-background actors befolile benikwa 50 rand but lo muntu lowo aqashwe ethethe irole yesiXhosa sibe sinetalente ephi ese-Eastern Cape. So ndifuna ukuthi as from now on Eastern Cape must stand up imali yalapha mayiphelela apha e-Eastern Cape ingaphuma apha e-Eastern Cape iye ngaphandle kube bekhona abantu baninzi abantu bakwazi uku-operate i-lights up i-cameras but uzawuva xa kuthiwe iranube i-production kuyothatha umntu waseJoburg as if akho mntu ukwazi ukuphatha icamera. Yintoni igama laloo nto? Ngaloo mazwi ndiqibile Did you wait a part of task of the style or my Dimapeta wife, you know, over to you, Lisa. Yo bethunana ndikhuluma nje kakhulu ndiyavuya kakhulu akho nto ndinoyongeza ngaphandle kokuba ndibulela kumntu wonke lapha ngokuba nizile nazo zimasa ndibulele kakhulu kwizithethi zethu abantu abasuka kude beyibonile le nto yokuba kukho into eyizeleyo we understand so mabaze bazoyimisa nathi ngiyabona it's very important ndiyabulela kakhulu. Andinguye lo muntu othanda uthetha okanye ukwazi uthetha mna ndikwazi ukucula qha namhlanje andifuni nento ekhalayo ndifuna ukongela ngoba kaloku kuthiwe apha kuzovulwa cultural something nansiya it's a cultural creative arts festival you understand so mna uba bekuya ngokwam bendifuna nje ibe ngulo mtyityimbo ibe nguqhusayo nto nje ke ngoku yenzeke ngexesha elilate bendifuna uba phaa phandle but ndizawuncedisa nexa ndiculayo. Ikhona ingoma endandikhe ndayibhala yarekhodwa ke ithi le ngoma anizoncedisa kuyo ndinelisa nje igama lam ndinguLiso the musician
ze nihambe niyonjonga bethunana ndiyayidinga isupport yenu yabona ithi izana abantu abadala bazondisangula ndiyoyika hayi ndiyoyika hayi ndiyoyika nyusani imibhinqo thathani indonga hayi ndiyoyika hayi ndiyoyika bizana abantu abadala bazondisangula ndiyoyika hayi ndiyoyika hayi ndiyoyika nyusani imibhinqo thathani indonga hayi ndiyoyika amongst abantu esadibana nabo kuqala kwethu ngu-Asa cela uphakame Asa iphinde ukhona usesendibonileyo uZuki ndicela uphakame nawe Zuki and then the rest ibe ngabantu abangotata uyabona ndithanda ntonye ngabo yinto yokokuba into xa bethe bayithanda okanye bafunda nto kuyo bayayilandelela ayizange iphelele kulaa nyaka sasisenza i-production oko babesilandelela oko sincokola oko bexhesha uba iqala nini le nto ithini le nto uyabona kodwa ke ndizama ukuthi mna irole yam ndingumama apha mna ndingumama shem and ndingaba mama ke bangakhulu abantwana basebencandikana nabo hayi sendimdala hayi ndimdala bethonana ndingumama xa ungenamama ndingumama ndenza sure into yokokuba ndingumama kuwe uyaunderstand ayiphelelanga kule nto yom-actor entweni yomxhentso entweni yokucula ndingumama sendikude nale ndawo ndingumama ndiyathetha nabantwana bam ndiyacommunicata nabo ndiyababuza ukuba banjani abafuna ukufunda baqhubeke ndiyabancedisa si-aplaye bayofunda sinabantwana basezi-universities baphuma kule nto sinabantwana esibathathayo xa sithe sasikawuthi italente apha siphume nabo sihambe ndithe ndinomsindo apha bengenzi kakuhle eliqela lam ndathi niyayazi into yokuba sisuke elinge abantwana baselinge sithi singena nje bazibonakalisa uba bayilambele le nto yingako abathathu babo sabathatha sabaserhawutini sine-competition yana nje encinci ukubonisa into yokokuba le nto siyenzayo ayingomgquba ayiphelelanga apha siyakwazi ukuthatha ingakumbi xa sikubona uba uzimisele apha asizangophuhlisa isakhono kuphela sizokunika i-confidence and asifuni into ozawuba yi-artist kuphela apha ufumana i-foundation yokwazi uziphatha ufumana ukukhuseleka ukwenzela uba ungathi ngexesha ungaziboni usendaweni engafanelekanga uba ukuyo ngexesha elirongo uze ufumane ukonzakala uba lapha ube sekhayeni ndinabantwana abaninzi kwezinye iingingqi abantwana bazi-victims of rape ndithetha nabo abantwana ndibabonisa into yokokuba ayiphelelanga apho because xa ungumntu othe wachaphazeleka kwezo nto uyucinga ifana ukuba ubomi buphelile. I am here to say it's not the end. Ubomi bakho abuphelanga, ungayinto enkulu ukufa, uya-understand, but ke udinga uku-ashorwa into yokokuba you can be more than this situation, you can be more than this experience imbi uyifumeneyo kowenu, uya-understand. Ufumana i-platform yothetha apha, bazali nizawuxelwa ukuba umntana umphethanga kamhla ngikhathali noba ayingowakho ngokadadewenu, because sinayo into ethi umntana xa singabazaliyo sibaphathe kakubi. Xa befika apha abantwana bayathetha. I-role yethu ezabazali ukubaphatha kakuhle abantwana. Abantwana benza ngathi masiyeke into yokhuphela i-stress zethu noodade bethu no-ankile ebantwaneni. Abantwana badinga imfudumalo ukuze ikamva lakhe lithini liqaqame. So eyona nto ndiyifunayo bethunana, bantwana bam ndithi ndiyanamkela bethunana. Ndibone nabantwana batsho ndiyatsho ke xa ndimbona ndithi wena andiyaqala ukubona, wena ndiyakwazi, wena ndamkela ndibana na wena. So ndizama ukuthi ningaba baninzi but ndiyabazi ubuso benu. Abaqalayo ukuza apha namkelekile izani. Njengoba sihamba nobhuti, we are trying to make sure uba sinishiya ezandleni ezifudumeleyo. Izinto zininzi. Kuzawenzeka into apha etheatre sibe singekho ngoba asikho lapha, asihlali apha. Nathi sixelengele inyama eRhawutini. Uya-understand? Kwenzeke into kuzawuthiwa ubhuti Mandisi usisiliso. So umuntu ozoba yiface yale nto, umuntu obonakala sifuna umuntu okwaziyo ukusebenza nabantwana. Umuntu ongazuthi ujonge iimfundo zabantwana wabamba abantwana ngendlela engekho appropriate. Asisifuni ezo nto. Bendithetha nabo bonke izolo ndisithi bethunana, if uzokhangela i-girlfriend apha, this is not a place for that. Ukuba
Uba wena ucinga fana ufuna intombi okanye ufuna umfana, ndicela uyenza ngapha kweyadi ngoba uzawungcolisa igama lethu. Asifuni izisu apha. Niya-understand? Into entle ke imoshwa kwangabantu. Into entle imoshwa kwangabantu, igama lethu lingalibi, sitshisele kwalo mkhukhu ngenxa yomntana nje othe wa-pregnant kule nto siyenzayo. So ndiyanicela bantwana bam, because I might not have any chance yoba ndibe ndithethe nani apha. You understand? Le nto sizeleyo apha, ukuba uyayibona ibambe ngesandla, uzawuya kuthi. Ndikhulele kule nto ke mna kuyayazi ubhuti bonke. Mna niyandibona nani xa ndimpracticisa, I'm very active. Mna ndikhule ndixhentsa. Mna ndikhule ndibhaska etawuni ngaseWoolworths eCape Town. Every Saturday bendibhaska phaa. You understand? Kunento entsha ke ndiyiqaphele apha kuneyazi ndiyathanda ukuthi kule theatre sifumana imali. Nizayifumana kubani? Kule theatre sifumana imali. Uyazi imali ndiyifumene imali mna after ndiye university. Kule nto oko ndandixhensa zange ndayiqabukela into yokuba apha kanti funeka ndibe ndibhatala. Nizawubhatalwa ngubani bethu? Unless kuthiwa nantsi ijob. Uba kuthiwa kho job ze-practice uzawubhatalwa phi? We understand? So masibe clean. No bhuti abadala yindawo yenu le, but iba straight uba ufuna ntoni, asifuni bantu abazawuqhekeza. Ndiphinde napha kobhuti abadala, njengoba silapha sithe ncwadangala nje, abanye benu bajonge ezilayithi uba ndizawubuya ndizoyikhulula phi. Ndizawubuya ndizothi hayi entlanga bethu nani, igeyithi yethu ayikho phaa, yaziwa kwangabanye benu abalapha. Iduru laa geyithi beniyibonile siyifakela apha. Kodwa khange igqibe nonyaka ithathiwe, ayintlanga loo nto. Singabantu abamnyama singaphuhleli indawo nje kungenxa yaloo nto. Uyandastand? Ngoba kaloku asizoncama ukutya kwethu endlini nemali yofundisa abantwana bethu sizofaka igeyithi kanti izawuhamba. Asizophinda siyithenge igeyithi. Ndinibonile uba nifanelwe lela cingo lipha, andithi niliyekile niyathanda, lizawuhlala phaa ke bantu ngasegoba into ezintle anizithandi. Niyayibona le nto leyo? So ukuze siphuhle, masiyikhathaleleni sonke le nto. Utshilo ubhuti utshilo usisilwana, ayonto kaGudmandisi nosisiliso le, yinto yethu. Eliholo lonke lelethu. Ndiyehla bethunana ngenda yeswida. Enkosi. Beautiful wife. So, bravo, zange ndadibana inoxenzo laphasi. Ndadibana engcwabeni. Okay, one of abantu esisebenze nabo from the beginning, he's been committed from the beginning. Ngomnye wabantu endiqondayo uba uyafuna ukunikwa more opportunities, and xa kusenzeka i-event yakhe apha ndiyamcela zenize nizobukela i-event ezaba yakhe. I think emva kwalo yonke lento siyenzayo into esizawufocusa kuyo sijonge kuyo leyo yokuba senze i-event eyeyakhe. And one of the most important things that I want to say here, I have a good friend of mine, you know, Prabungi. I last saw this friend of mine more than 10 years ago, and sikhule sobayithuko TR, a site B. The reason why they built Alama Chochombe is because the Kule Chochombe. I'm not ashamed about Chochombe. The umama on the Kulise we formed the sheikh, Yasekaya, no brother bam are my four. So ngabantu bazawuxhenza abangena ningawani. So ndinobhuti okhoyo apha naye wathi akathi kanam ndiyosebenza ezilalini ndiyohlalela ezilalini. And today bengamazi noba uyeza. And I think Noliso akamazi noba ukhona apha. Understand? Besingamazi at all ukuba uyeza. Igama lakhe kuthiwa emazi banana baby. Emazi pisanga. That's a good friend of mine. That's a communist. That's a communist. I last saw him more than 10 years. Sithengisa inyama. Sihamba ezimukolweni. Sihambe sithengisa inyama to make sure ukuba sithenga amazinki, sithenga izikhonkwane the first Sheikh Theatre endayenzayo eKhayelitsha. He's not even an artist, but he was making sure ukuba sithenga ihagu epheleleyo, siyinqunqe, sobelane imali yethu kwenzele mna kubekho eyam, kubekho eyakhe, kubekho eyeSheikh Theatre yethu yokuqala kwenzele ndikwazi uthenga izikhonkwane nefesting. That guy, thank you very much for coming from my And also I want to say something. Bravo, you know what's happening today? Today is World Theatre Day. It's World Theatre Day, and we are opening it in
Mother Theatre. What a blessing. Wow. Let's give a round of applause. Up next, and we are closing. Abantwana, abaningi bayabizwa umakwabo. Benzela abantwana emva kwale performance bakhawuleze baphume bagoduke ku-8 o'clock ngoku ixesha. Unteshe! From Timbanza! Epholabani!
Then for the government to go to God. Mira,